tuaj toj siab na, pob kws dai ntau tiag tiag. Tab tom ua cov nqaij npua teb no. Lawv tuaj nrog hluas nkauj noj nqaij npua teb. Moo kawg na. Tuaj saib paj kub niam, niam ntawd tso peb sawv daws tseg no tab sis mas ho wb tuaj ncaj ib pab hluas nkauj lauj. Es xwb, paj lug. Paj lug xwb na, coob tiag tiag, Hmoob toj siab na. Toj siab, tseem toj siab tiag tiag cov phooj ywg no. Tsis tau muaj hluas nraug na, pab no leej twg nyiam txaus siab ces tham tau li. Tas lawm. Kho siab zim xwb na cov phooj ywg na. Pob kws na, Cov hluas nkauj no ua noj, cov hluas nkauj no tsis paub tias rau dab tsi li. Nkauj Hmoob toj siab. Cov nqaij npua lawv yug pem teb ces yog nqaij npua teb mas. Lus no seb. Niam hluas nkauj, tseem khiav nkauj tsev thiab ne. Xam phaj neeg zoo nkauj no has tseem khiav thiab. Ob, thov txim na cov phooj ywg na, hluas nkauj Hmoob toj siab, nkauj Hmoob toj siab txaj muag no, lawv tuaj teb tus npua teb, tus no ua nqaij npua teb peb noj. Txaj muag. Hais lus no seb tau muaj hluas nraug. Npe hu li cas? Ua cas? Khiav li os. Yog twb xam phaj na yom, tej tuaj xam phaj na yom. Tuaj xam phaj cov no ej khiav nkaum a. Nkauj paj lug xwb, twg xav tuaj tham nkauj tuaj tau tias muaj cov sab muaj cov nphem luam vas na, lub zos Phuam Laj no na, lawv hu zos Phuam Laj no na. Tias hluas nkauj paj lug xwb. Hais xwb na, txaus siab ces tuaj tham tau na. Zos toj siab na. Saib cov nqaij npua teb qhib hau. Qhib koj tiag. Nqaij npua teb na no. Ntxim qab, tsuj tsuj qab, qab quaj. Tus no li, tus niam nkauj no li. Tus niam nkauj no li nqaij npua teb. Nqa ua peb noj. Nws mus tua hais tias nws nqa rab phom nws mus zov tua tau. Koj tau muaj ntag? Tsis tau muaj. Koj npe hu cas? Kuv muab no lub npe, qhia lub zoo. Kuv lub npe hu Laiv Txias no. Laiv Txias, xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Vaj. Hmoob Vaj. Koj puas kam qhia koj tus lej xov tooj no? Dag, muaj tib tug xoom cai koj lawv hu rau koj tham. Es saib kiag hauv xov tooj hais. Yog, tsis qhia los. Laim Txias ne yom, leej twg nyiam xoom cai tiv tauj no tau, nws nyob tim lub zos, lub zos twg tsis muaj ib tug nrog na. Tuaj ces cia ncaj qha tuaj ntawm nws tsev, nws nyob hauv tsev. Yog nej tuaj tsis pom yog nws mus teb nquag tus hluas nkauj no, thiab mus zov npua teb zov kauv ntej. Keej na, leej twg xav noj nqaij npua teb noj nqaij kauv yog hais tus hluas nkauj no mus tua nej no na. Nkauj ntxim hlub tshaj plaws. Nkauj Hmoob toj siab, cov laus hais yeej muaj tseeb na. Zoo nkauj thiab ntxim hlub thiab na. Ob, zoo ua nyab tshaj plaws na cov phooj ywg na. Leej twg xav tau poj niam tuaj yuav tus no nquag tshaj plaws na ib tug ntxhais na. Tshaj plaws nquag thiab na yom. Yog pom tus ces nyiam xwb, kuv tus thaij kuv twb nyiam, tsis nyiam. Txaj muag na. Tus no ne, lub npe hu cas ne? Mim, xeem Hmoob tsi os? Hmoob Vaj. Tau muaj nraug? Tsis tau yog. Yog tsis tau no puas kam qhia npawb xov tooj no ne? Facebook hais cas? Hlub los ua chaw xwb Vaj no. Hlub los ua chaw xwb Vaj. Leej twg nyiam xom cai TikTok no tau na. Tshuav ib tug hluas nkauj xwb xub xub, tsis tau muaj hluas nraug dua. Yog tus me khuam na. Coob heev li, ob tug no thiab. Tus no txaj muag tus no. Tus no thiab tus puag ta ntawd yog mus khub xwb, nej nyiam nej tiv tom mam laib tus no no. Nkauj tab tom ua su ua noj na, me khuam na. Hais tiag tiag li, pob kws pawg lug lawm phooj ywg.